Цхьа дийцар хьахо лаьа суна. Цунах вайна хьехам хиларе дог догӀу ас. Цхьана къонах нийсонан некъа тӀе ваьллера, къиношна ша деш хиллачул тӀаьхьа. Адам кӀелхьардоккху цӀерпошт йита хиънера иза. Ламаз, марха, Къуръан деша иштта волавеллера иза, ша къинош деш хиллачул тӀаьхьа. Иштта шен накъостий нийсонна кхойкхуш, дине кхойкхуш, царна хьехам беш вара иза. Царна даиман уьш нийсонна нисбахийта царна хьехам бора цо. Делахь цуьнан накъостий нисбала лууш бацара. ХӀокхунах хӀора а тоба а дина нийсонна тӀе ваьллачун хьехам хиларе дог догӀу вай. Хьо нийсонна тӀе ваьллалахь, оцу нийсонна тӀехь хьайна гӀо дийриг лахалахь, Ӏесалле тӀе вега ма лахалахь. Амма цунна шен накъостий нисбала лиънера. Оцу накъосташа хӀара Ӏесалле тӀехь волу хилла денош хьахийра, хӀара Ӏесаллехь волуш лелийна долу хӀуманаш хьахийра, амма кхунна даг чохь уьш карладевлира. Ша Ӏеса волуш лелийна хӀуманаш хӀокхунна дагадаьхкира. Цул тӀаьхьа цхьа денош даьхкира, хӀокхуьнан накъостий цхьана новкъа бовла дагадеана бара машен эца. ХӀокхуьнан накъосташа хӀокхунна тӀе а баьхкина элира: «Хьо шайца цхьаьна вала лаьара шайна, ахь шайна ламаз дерг а Ӏамош, некъахь ламаз дацдар дерг а Ӏамош, шайца вала лаьара шайна», – аьлла. ХӀокхунна цара и хаза дира, шайца хӀара ван ойла хиллалц. ХӀорш цхьаьний новкъа а белла дӀабоьлхуш, хӀара кӀант реза а хилла, цхьа хӀусам лецира цара некъах. Оцу чу а бахана, оцу чохь маларш йийцира хӀокхуьнан накъосташа. Иштта эшарш а лакхуьйтуш, самукъадаккха буьйлабелира уьш. Цул тӀаьхьа хӀара чохь а витина, биснарш ша берриг хӀокхуьнан накъостий арабевлира. Цхьа зина деш йолу зудчуьнца барт бира цара. Шаьш ахь боьхучул лакхара мах лур бара хьуна, и шайн доттагӀа ахь зина чу вожавахь, ахь и галваккхахь аьлла, зинаш деш йолу зудчуьнца барт бира цара. Аллаху акбар! Делан некъах и вухаваккхарг шайн даьхни дӀалуш ду цара цунна. Иштта цуьнца барт бина, и зуда чу яхийтира цара цига. Вайна ма-хаъара, къаркъа адам зина тӀе кхойкхуш ду. Эшарш иштта адам зина тӀе кхойкхуш ду. И стаг, и къонах оцу зудчуьнца цхьаьнгӀавелира, и зуда цу къонахчуьнца цхьаьнгӀаелира. Иштта цу чохь малар нисделира цаьршинна, эшарш ладогӀар нисделира цаьршинна, зина дар нисделира цаьршинна. Вай хилам кхоьруш дерг хилира цаьршинна юкъахь. Цо ша нийсонна нисвелла йина Ӏамал дӀахьовзийра цара и цуьнан накъосташа. Иштта оцу буса меллачул тӀаьхьа, зина динчул тӀаьхьа, наб кхийтира цунна шен маттахь, ша а верзина а волуш. Ӏуьйре хиллачу хенахь хӀокхуьнан накъостий тӀебаьхкира, шайтӀа деара адамех ша хуьлуш долу. НеӀаре деана неӀ етташ дара иза, хӀокхуьнан накъост вара-кх иза, шеца цхьаьна дуккха шен накъостий болуш. НеӀ хьайиллира цара, хӀокхеран накъост вара-кх меттахь вижина. Зина а дина а волуш, къаркъа мелла а волуш, эшарш ладегӀа а волуш, верзина а волуш, меттахь карийра царна шайн нийсонна нисвелла волу накъост. Вовшийн самукъадуьйлуш маьхьарий бетта буьйлабелира уьш, вай иймане веана волу доттагӀа галваьлла, зина дан волавелла, вай дика стагах вон стаг хилла бохуш, вовшийн кхаьънаш дохуш, самукъадуьйлуш бара уьш. Вай доттагӀа галваьлла бохуш, цуьнах кхаъ хилла бара уьш. Вочу накъосташа иштта болх бо-кх, дика болх бо-кх шайн доттагӀчун. И Къуръан доьшуш хиллачул тӀаьхьа, и ламаз дан волавеллачул тӀаьхьа, и харцонах дӀа а хьаьвзина нийсонна нисвеллачул тӀаьхьа, цуьнан доттагӀаша галваьккхира-кх иза. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча тӀебаьхкина и меттахь хьавира цара, хьенех хьалагӀатта, хьенех хьалагӀатта аьлла, амма хӀокхеран доттагӀа кхарна жоп луш вацара-кх. Амма цара юха а меттахь хьавича, кхарна хиира-кх шайн доттагӀа дӀакхелхиний, веллий. Шен меттахь ойла елаш, зина а дина а волуш, мелла а волуш, верзина а волуш, дӀакхалхар нисделира-кх цу доттагӀчун. Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун. Вочу доттагӀашкара болуш болу пайда хӀара бу-кх. Амма церан доттагӀчунна ца лиънера, хӀорш нийсонна тӀехь нисбан лууш, хӀорш дине кхайкха лууш, хӀокхаьрца некъа ваьлла вацара иза. Амма цуьнан накъосташна и галваккха, и дакъаза ваккха лиира-кх шайн даьхница а, шайн ханца а. ХӀай везан Дела, иштта вон хир болу доттагӀех ларде ахьа тхо бӀаьрганегӀар тухучу хенахь. Къематдийнан жоьжахатин Ӏазапах кӀелхьарвоккхур вуй те цара иза? Мила ву те кху дуьнен чохь иштта шена гӀо доттагӀий лаьцна, церах Ӏехавелла лелаш верг, ма йоккха дакъазало ю-кх цуьнан. АллахӀ Дела бакъ ву-кх шен дашехь. Кхана догӀуш къематдийнахь лайно зулам дина волу стаг шен куьйгах цергаш туьйсур ю-кх, шен пӀелгах. ХӀай везан Делахь, сан дакъаза валар бохуш. Хьо дуьнен чу шен гӀо доттагӀа лаьттачо, хӀай везан Делахь, со хилла велар-кх дуьнен чохь и хьенех доттагӀа лацанза бохуша, дохко буьйлуш шайн пӀелгах цергаш туьйсур ю-кх. Нийсонах тӀехь хиллачул тӀаьхьа дӀахьовзийха со цо, бохуша, шайн пӀелгах цергаш туьйсур ю-кх цара. Ша хилла велар-кх цу пайхамарца некъ лаьцна, Къуръан-суннат тӀехь а ваьзна. ГӀочу доттагӀашкара болуш болу пайда хӀара бу-кх. Шен гӀо доттагӀий мел болчунна кхунна хьехам хиларе дог догӀу-кх вай. АллахӀ Дала массо а гӀо доттагӀчунна гена догӀийла-кх вай.